Genthei tah in kho kana man lai uvin kapan ataona asei jin. Pakai, nangin mi koma thum ho lah a konin neiladoh in lang, ahom ho le neipansan ti asei ji kana konin aging jingin. Kapa taona sang Pathen chu thangvahna kape kit e. Natippi hinkho sung hin naji toh lungmong tah in Pathen in napui jing hen. Rebecca sopiten cha le naova phatthei aboh bangin, nang jong cha le nao chunga Pathen phatthei boh chang in lang, hingjing Pathen in nanaobu nahonpi jing hen lang. Guys, tua hi program kipan ding tan, nungah Lhingneo gollhana. Gollhana kina he. Tua program kipan ding tan. Vlog kin bol ho, kei a na vet diu hinte. Chilang le, sung lang ho, na vet diu hinte. Nung ta nap ta. Ti bai. Nung lun jeng na. Hung mo. Huiyin chai ro ta ho, ho long. Tua sim phat diu tai. Topi tao. Ipi jong na che. Vannoi mihem nam jouse jong. Vantil te toh lungkhat in lung. Masapen in, hitobang phat pha eipeuva i Pa Pathen hin, thangvahna sangtah in ipeuvin ahi. Bonchauvin tujingkah vaipha, houbung mite ahung phatsoh ho jouse le, room sunga um jouse, Pathen jana in, mute. Nungah Nemneithing, Thangboi, Minthang, gollhahna le phangphung pehna maicham in, hiche kin hi Pakai kithopina le Pakai umpina jal a, hiche Thangboi program kin hi Pathen loupi phondohna ding le, chule ahung khom ho jousen Pathen jabolna le ama geldohna sangtah a inei diu ideisah uvin. Hiche jal chun hiche program hi tujingkah a hi upa Sonlam in hiche tahsa le lhagao a Pathen jabolna le Pathen houkhomna a iman uva, Thangboi kin hi vangphung pehna maicham hi sangtah a isang theina diuvin, hiche program hi abul a pat a achai geiya, lolhing tah a chai ahi theina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin keima upa Sonlam in thensona kahin bol tan ahi. Pathen in abul a pat in atop geiyin phatthei boh tahen. Tana chomkhat nei uvite. Ka Pau Theng Pathen, Tuni kanaovu kasopiu. Program kahin simdoh masangin, amasapen in, khosah kholhanga kona hen lang, gamchoma kona hung kalsong hen lang, hitenga la haosa ho hin, kin thempu, eitohpi diu pu pastor hin, ahung gamkon ho hin, nabonchauva tuni conduct hina jal in, salam kahin bol uvin ahi. Kit in, insung mite jal a kihon chan loupi tah kaga chan jeh in, insung mite jal in jong Pathen kathangvah in, tuni nikho a kahin lasah ding chule, Lhahna Ni ti la kahin sah ding. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jin, khang hoina chu dingin, lhahna ni athum Band a, hitobang phat pha nikho pha eihin puilhung uva le thilgon ho jouse muthei le mangthei dinga chan loupi tah eihin chan uva Pakai Pathen phatpen tah in thangvahna kahin pe in. Tuni hitobang kin loupi tah igonnauva, sah le lhanga, nu le pa, loi le gol, pi le pu, amun muna toh le tham ahilou le kin le dong jat chom chom inei cheh diu ahin. Hijongle tunia hiche kin loupi tah, inaonu, itunu ahilou le ichanu, Nisan a khanglhahna nikho kin ho, potpi ding le mankhompi dinga, toh le tham, kin le dong tampi nei ho chep lha. Hung kalson cheh jal uvin phat pen tah in tunia hung kalson ase sen neo le in bonchau chunga kipa thu kaga sei in. Tuni hin, hitabang kin inei na diuva, kin thempu dinga ikou pastor pau hin, tenga le hou lamkai ho hin, amaho jouse jong, hitabang kin loupi tah tong thei ding le tham thei dinga, Pathen in eihin puilhung peh uva, amaho jong amun le phat na ding thei dinga um tah jeh un jong, Pakai Pathen kathangvah in, chule amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Abanin, salut umtah, pi le pu te ho jong, tunia, tunu kin gollhahna a, nanghon jong, nahung lhat uva, neihung lhatpi uva, kin ho iman khom thei ding tah jeh uvin, ngailutna jal a, nahung kalson nau chunga, nangho jouse chunga jong, insung thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Abanin, inpi, Khongsai insung, inpi lamkai ho jong, hitabang kin loupi tah igon nauva, insung kin ahi jeh a, insung lamkai ho cheng jong ahin kigeldoh na, phung le chang kilailahna thu hilouvin, insung kin bih khat ahi jeh a, nanghon jong nei oppi diu deisahna insung miten kahin nei nauva, nangho jong ngailutna neitah, neihung lhatpi nau chunga, insung lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tenga hile. nei dingin. Ka toi don lai lu le jong le, ka thu hi ding in mong ka te, sing sung le Pakai lungkhaina in. Oh, lim ching e he nu. Kei jong Pathen in damna eipen, chanu jong eipen, hitabang kimlou pi tah ho hi kamang thei dinga, Pathen in khosung vengsung le damna pha eipe jal in jong masapen in Pathen in maicham tumdoh ding jong, aban phat kamu lou, phat kamu lou, tuni nikho hin kachanu hi, mitsetna ham hilou le, loi le gol la, ama na min le, tabang kimlou pi tah kabol thei lou. Chanu, mitse lou pi la, loi le gol la, lai lai lou. Pathen in tabanga damna pha pe a, loi le gol la te a, mitsetna neilou dinga, te ho jouse jong, hung kim kei a, te ho jong, Pathen in damna pha eipe a, mobile phone te jong Pathen in, Pathen in lon ho jong, tuni nikho hin, kikim dela, tunu chanu taopi thei dinga, Pathen in nikho pha jong eipe uve. Jan hi nikho chun go aju ju jeng kalung u chun ima ma jeng in go aju ju jeng phat chun, room sunga hin, kamu ho kapa chu chun kamu run maicham kasem u, nikho khat na jeng hin nikho khat na jeng hin. Pathen in kataonau eisan diu a tuni nikho a hul keiya, chanu maicham sempi thei dinga um diu nang Pathen pen thangvah in. Tuni nikho hin, phat sot tah tah kamang thei hin, phat mang nom lou asam in, chanu hi midam thei lou hi, taona pon ding chun ken jong taona pon kadei in, aji neina hin, kanaje kholai chu kadam koi ti jeng a, na jal kon ngah ngah jeng le, anu apa sopi unau dinga chu mitset um tah ahi ti in, tuni nikho hin, tahsa damsel a, atepi tepu lungkhai hi thei ding in jong, mipi te hin taona mang le tin, te, chanu chapa Pathen in, umpi a, khatvei insunga hin nomsel a, kum le gam ho hi thei ding in jong taona mang le tin, maicham hin dangka. Min te phat, ti chun, keiho, hung tol tol min. Pa, hung kasa mong mong, kam. Adinga dei umlou, michonse kiding, michonse taona. Pathen in angaisang in agel koi min ti jal chun. Tunin jong, thil loupi tah te ho nu hin sei tan. Kol ga to a, nom ta ga to jing la to lo jing chu dan hi jong chu. Lung jing ta in ko ka man hi. A ka la le ka siam va, ka la le ka kin a bo va ka ta la le bo hi chan gei chu kipha hin jong le. Pathen henga na kithum ji vangin thum jong chu ei na na nang kitahsan ji lou pum um ji. A ka le taona kiman jong chu na kihai nun jin houin lama man kitai. Ka le houin lama man sanga lai nun ni kho pumpin kibol a. Iti ho chu kiloi to le le ni jong le Pathen in. Taona lo ding, lo ding ta jong le, ei ga lo ding ti jal in. Mipi chen jong ga khom chen. Pathen phat masapen kipa thu, Pathen hin kan phong in ate. Panin, inin, ibang to ding cham ding hahsat boina jat chom chom lai. Kan lam tu da lo to. Ngailutna jal a tunia vang ngailutna khon te kiti vahchoi la. A khon te ho se chu kikhop hin a khon te behseh lou a chu ngapcha talou a mu talou a tampi kinungle deuh min. Ka ga gel in, pu le van ho kisuhkeh hen lang le. Elgam hoi khosung hi tong khat beh kichun ni min te kati chu mihem kipa dan, mihem thanoppi dan hi. Ajeh chu keini hi, anu toh kei hi, a u te ho hi, ei kipapi te hi jongleu, tuna kin bolpi ding nu chunga hin, mi jouse hi, akipah e. Hijeh chun, amasang langa ril ho, ilungthim a hi, ahung kilah jiji hin, sound hi ahung hoimo jep jin jongle, mipi te hon, eina hethem un lang. Kei mi tot nom kahin. Bolthei jong apet pen a, Pathen in eipeh a ka talent khat hi. Mi kipasah ding, mi nuisah ding ti hi kahina ahin. Kum hi kana che, kana che le, ichan gei ham hin mi ho, sanga neo ho, ei nuisat kho lou. Kung fu, black belt, doi them ho jong kate. Amahon, ata hi, mot galah uva, sat kha louva, akhut sia ga sat, ei khe doh sau le bong abong suh ahi. Ti sun ni lum ken ka gel in, i kilo le ama bol bang bang kibol doh dem. Heu ka galah mot chu ka kal tan a. Iti ka mot chu mun thum ka kal tan chu, ta thum gei ka ga doi ken abol pan ka he. Ka ga khe doh sa le bong thum suh a. Adoi them ho chun ei chu heta ei bol but ta ba ni. Hichan gei chu chihna jong kana nei pet pet na mihem nuisat thei. Hai hal ho abo bung uva table chunga sun uva kiva kitang uva hai hal in sut lou. Keiman lekha kimeh didi ho hi table chunga kasun a kakiva kahung kita. Hiti ho tabang mihem kipana ding lunggel chu kahinkho a um ahi. Ahile, tua akin imanpi ding nu hi kum 3 bep ahin, keini pacha kakipu lele lhonin. Mihon hiche jeng a jong chun atot ding, mipi sulim ding nei ding na la diuvin. Ama hi kakipu ji a, kei chung ho a. Bol thei thei kabol ji na la. Kaga ngaito le. Ichan geiya kipu lele jeng a Pathen in ama jong kum 28. Tua hi 29 lhing ding ahitai. October hung, October tarik 3 hung le, 29 hung le tai. Hichan gei Pathen damna peh. Kapu lele nu hi, kaga gel ji teng le. Ka it kum jong um jin. Tunin kilunghang in lang kalou teni ni kijep le phat ham. Pi ham jong kagel kum jong um jin. Hinle la. Ka itna thu chu, alhunna ding ten jong, apan jong ahina ti hi, nana geldoh ding ding jong chu kaga deisah in. Hil thei chan a vang chu kahil u tai. Akalval a vang hi tunia hi, natehpi hitin hin bol tang tia kasei pepe jong chu ngai taponte. Tunia kasei hi angai ding le tila sautah pi kana sei ahitai. Hijeh chun, kahil chai gam hi le ta jin, lhunna ding te jong chu kinem lel hih uvin lang, aphana pha dinga hi nagel mai mai ti hin tin. Ahinla, mi phatna pha jong chu, isut na, ikhiu khiu jing tenga lunghan kum jong hung um ji e. Kaga gen hile, chanu hi it lam it to le, ama le le tan ja chu, khopung pi hin, tha 100 lang be hi jam, tua i touna ho jong hi, kiphalna jal a, tokta pe ho jong hin tua, ajat ajat ne ding don ding hin tua. Avang ka mong mong in chanu hi. Tu chunga jong hi. Tak, boncha hi sum kisu hen lang le. Lakh 3 lakh 4 be ho hin te hi vanga. Keiho hin lakh 1 jong hilou mai thei kasu mang e. Adang sese a nu pa pi pu ngailu jouse panna hitai. Kaga gel mi vang phatai. Apu te ho jong, apu Gin jong, service bol ahin. Government service bol ho hi, idei dei a, inop phat phat na man thei thei lou ahi. Jong le. Tunia hi chanu neo pen hitan mi pu khat nahin. Alim numel kilah lou di vang kanop lou ahi je. Kati hin akhol a kithum doh lou vang jam tho a langa hung pang a lou khe thum. Joi na bol na chu nai chai na lai e. Insunga nu, bei chunga chu. Ijat ham aman chai a, hung ahin. Tarik 7 ha ijat ham a chu. Joi na kabol hin. Kalut lut na hung doh kit jeng kiti chu. Kithei behseh ding jong kagel pon, ahung jam doh tho mai thei. Ajeh chu tunu, a it jia, angai jia, jao teitei ding ti chu agel hin tin, kaga gel le tu chungin, apu pa, apen nau bulpi pen, alim mel ga kimu jal in kakipah chom chom in. Na kipah thu achunga kaga chom in ahi. Tenga le pu dang dang te ho jong, kaga pen a le, akigol ti chen in. Tuni hin, na tunu uva dingin nang lungmon um kasei. Kin khat kibol a ipu te mel mu lou te la liang vai. Tuni vang hin, ka jong nang ka lou te na pu te ni jat jat na kipapi uva na kin bol. Kei kamit ji ga doi ji no jat chu mi ta chu. Jat chu mi ta. Jat chu. Hiche ho jong chu kaga sei hin tin, kangaito in. Tenga le, keiho phung sunga dinga, Manipur lama um a, Gogo jong government service ahi, Manipur Police. Manipur ho hi mana chu vet da jeng de pon. Ka insung uva dinga ka phung upa u hi ahi. Akhol le sil pang doh na, ahen khela na aman. Kaman thi. Hijeh chun ngailutna neitah Manipur lama kona hung ahin. Gou khat vei ga tin doh pi tin bo. Ma hai je. Ale, pa me to to. Hichu. Angailutna khon te hilou le. E pa. Boi toh, hahsat toh service kahi toh, kahung thei lou ding ti jong le amen pe ding jeng ahin, ahinla gelkhoh jeh a, ama jong chan geiya hi, hung a, alam nal lah a chu gari ahin sot na, oi kona ka hi a sem pu be leu jeng hi jeng, kaga gel le, achunga hin, apate, hi na don in kipa thu kaga phong in, tel ka jol hon, na lim ho kaga ve na le, nang tu bol dit dit min, ka kipah chom chom in. Jol ho jouse chung in kipa thu kahin phong kit in. Ban ti na le. Eiho phung chunga lamkai hon jong, ka phong na nei gel ko ke min ka phong le, ho chung jong kipa thu. Adeh in atoh khompi ho, Gospel Action Team, action kiti action a thodoh ha. Inu ni khan chu, la i ka sa ni le vang a chu, Saijam lang pha te ju i don le action chu hoi ta. Hijeh chun action kiti hi, thil hahsa tah hi, i bodyguard, i nop lou na lam lam a i sol le hi. Tunin, action team ho jong, na lim na mel ho ka mu le na bonchau chu na kipa thu kahin phong in ahi. Ti ngai le, Kotol, haosapu jeng jong hi, Hiche kin bol ding kaga ti hin, houbung ho, ding le youth club ho, dang dang ho se kakou khom in. Thing le go ho jong, phalna kathum in. Ho lamkai ho, kou hin. Haosapu chunga kakipana giltah khat hi. Athing keu, agu keu man ding pon, ijouse man ding. Kei go phu le le hilou. Midang go phu hin sah kha jongle hung phun phun a kei toh kitoh diu ahi ti le. Ichan geiya ngailutna khonte achunga hi. Tuna kin bol nu chunga hi. Haosa upa hon jong, ho lamkai hon jong, api dol, apu dol hon jong. Anei che kaga gel mi vangpha chungnung pen kahi. Nungah pha pha kamu na din ei taopeh un kati poi. Ahinla hung ho sese chun insunga nom kei in alhasam um. Minu pha ngai insunga hi. Minu beiya chate ho toh khosa ave jou pouvin jeh chun. Minu pha eikoupeh, eikoupeh jeng ule. Hel lou hel a tua kanu hi hung jeng e. Pakai lhacha ho taona gai. Kaga eikihousa uvin khona. Eijong kum 10 val. Chibeiya um phat chun nungah ga hou ding jong chu. Iti iti kithing sep sup jeng ata. Ahinla, eikihousa uvin sei ding val jong chu kinei pon. Kasei pen chu. Original le nokli kasei doh nom e. Tua nungah hon jong kigel un lang. Nupi ho kon khat jong la kho le, jite ho mu nau jia na kichen jong mai chu. Kei vang chun, cha pasal khat kanei in, chanu thum kanei in, upa kahi. Kachangseh chate ho hi, kakhoukhah ding chu ahahsan, khol kache teng in a minu um talou dinmun ahahsai. Hijeh chun, agenthei dingin hung kigon lang chate ho in khoukhah pin kati a kakou chu. Agenthei gunset dinga koi in najot ding ham dang sese in ga agen. Nopna pia hung a, ahinla ken kasei kit chu aga kinepna dinga kakoipeh, kajon china ga chu. Agenthei ding hung kigon lang hile chun, Pathen pha asah a le, genthei pu le ti kaga ti kit le hung kinem kit le. Ahivanga chu, genthei ding hin asah a hung kalsong ahi jin, tuni chan geiya hahsatna itobang um jeng jongle, pang pung pung jeng. Gopi kot lang kho lhun popo le in kote, a sese khu, achanu a dinga hip chai hi. Tu chunga chu phat kikah lou lai, gopi kot langa pui lha a. Aji neina ding tarik jong umlou lai, ji anei te tai ta, phone sum e kaban thum lana. Phone po khop sena pu ten. Tua apu pa Paogin hi, Phungdol sei le Changsan ho hi na. Tua kaloinu hi Chongloi ho. Chongloi phung in jong atute asem jeh a chu athop thop a chanlou pi anei chu. Langkhat a pute na khosa, langkhat a pute na khosa le mi vangpha pen nu su ata. Hijeh a chu tunia hi kana ding aum pon, thanop nop jeng ding ahi. A u teni, Haonem jin a chu, chanu ni kanei nalai in, koi tabang petition hin pe nom na um jong leu kati in, tua vang pe nom jong leu chu um talou e, jona ta ma. Jona pen hi ta jeh a hi, i jong ka i ji, teng le, ei ga dalha diu jong chu, akol le, mi apa ten lang a che che jeng ho ka vet nom lou chu. Ahivanga neo pen hi ja kan ngai kom jong le kan ko ko jing jing a pen. Jong le ko lou ding a vang chu kei ka nop ji chu. Numei in ama che loi loi jeng kiti ho jong chu insung boi thei hi ja chu. Hung hung da ven ti di jong chu. Chate vet da le le. It pen khat tuna hung ga keu le. Inu hung bing jeng a. Hung ta hin ti di jong chu. Sum eipe jong leu seidoh a tu. Hiti chu ahin. Chan tuni, u le nao, anu dol, apa dol, pi dol hon. Ngailutna sang pen nanei uva. Mi hijat pi chu noi ko noi a. Nahung kalson u le, namai ho kaga vet le. Alai mama jeng in. Tenga le laiya ipi ipi ham, banner ho, lamtin silpal ho, jouse hi, keiji cho ahipoi, keiji va ahipoi, tenga le pian la diu nei ho, pe git gam ding ahi. Hichan dia pan lang mi tamtah pi um ahi, chua jal a hi. Touna jong nomsel, kin jong nomsel, kilom tah, ga bol le ahi. Amaho jouse chunga jong kipa thu kahin pe. Tunin, chanu hi, sei ding, seinom kanei ding na, jong le, kasei thei ding pon. Tunia, ngailut jal a, jouse, pa chu kasei jang, insunga, pa, ko hin, tin le, apen nau, ahung kondoh nau. Apu kin, apa kin hin, tin le, apa kin noi langa ho, pa neo, pu neo ho, tampi jong hung. Van kin in kakipana chu. Midang in, gollhah, keiho gollhah bol teng ahile, kei kat bol bang banga bol ahin het ve. Kapate ho hi ucha, mi ijat ham, i ham. Hiche ho chate ho sese chun, ji kanei kit u. Kachanu te ho ji neidoh sese, Manipur a um ham, Nagaland a um ham, abonchauva ji neilou ho vang, cha min list umlou. Ji neidoh sese chu amin list kikoi ahin, tuni hin Manipur gam a, tuna um ho chu, ahung kikim theilou jong um in, Zomi hung thei pon, adang se vang hi, Nagaland, Karbi Anglong a, titing ngai, titing jong hung lou. Ahile, mi 20 lang chanu ho, ji neidoh ho hi, hoi keiya, ka kisem kei in. Miching ding nahi uva ahile, hiche kani phatah kei ta, ipi ham plastic a nakichun uva, thingkong toh a nakoi thei jeh ahi. Ajeh chu nanu lam teu, koite khu nanu lam teu ja. Napa neo teu cha chu amin ipi a, hoilai a cheng ham boncha kisun chai hile. Hijeh chun, nu lam sanggol kiti kihet matna dinga jong hi, thil poimo tah khat ahi jeh chun, hun tah a kaga bol peh a, tu chunga hi, nu lam kakhop peh a, nakin anan teng le, khom jong khom thei talou ding, kikhom go jong le, khosunga ho bou hithei tan tin, tua hi, a program a jao nom cheh ding, a unau te ho, nu lam ho jong, deisah na, ga kipe ho jong, nahung cheh jal un jong kipa thu kaga phon kit u ahi. Hello. Amasapen in tun phat a nikho phate ho eimusah uva Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chuteng ahile eingailu a hung kalsong, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao te ho nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Ajeh chu tulai go jong aju jui jengin, lampi ho jong nao thei in jongle neingailut nau jal a, tunia hung kalsong ho jouse ngailutna khonte nei jal uva, kasan a khamlhahna hung kalsong peh jeh uvin nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kei houlim jong kabol thei pon, kalunga kagel tamtah kageldoh jin, ahivang kasei teng ahile kaseidoh thei jin. Kahin seikhel um a jongle neina ngaidam diuvin masapen in ngaidam kahin thum masa in. Pathen in tahsa damna eipeh a, neo a kipat a tahsa dammo veiseh nom um ji jongle Pathen in tuni chan gei eipui lhung a, kasan a khang te ho Pathen le nu le pa chule pi le pu, sopi u le nao te lungdei a lhathei a kaum jeh in, Pathen kathangvah kit in ahi. Chuteng ahile go ho ajuh juh jeng jeh chun taona in Pathen kom in kanu le kapa in ka insung mite ho toh jong go phatna dingin kana taosah jeh chun Pathen in eisanpeh uva tuni nikho, kho ho jong la phatsah jin Pathen thangvahna kape kit in ahi. Tunin amasapen in kanu chungin kipa thu kasei nom ahi. Mi tamtah ho, nu cha, apenna nu jongle kingailu theilou jong tamtah um e. Keiho kapenna nu tah ahi jongle kanu hi, kapenna nu bang bangin keiho jong kagel uvin chule aman jong acha, acha tahtah bang banga eigel jeh uvin tuni nikho in kanu chung kipa thu kasei in ahi. Chuteng ahile kadei kangai ho jouse jong kanu in eibolpeh jin. Ama ahung jal in ka u jinei chu gave nai le, ka u jinei chu. Kanu dinmun hi anom in, hijongle tuni nikho in kei kavangpha in, nu dalha a tuni nikho a kipah le thanom a ka um thei tah jeh uvin kapa taona sang Pathen ahi jeh in Pathen kathangvah in, genthei tah in go kana man lai uvin kapan ataona asei jin. Pakai, nangin mi koma thum hol a kon in neiladoh in lang, ahom hol a neipansah in ti asei ji kana kol in aging jingin, kapa taona sang Pathen chu thangvahna kapeh in ahi. Kipa thu jong hoiten jong kasei thei ji pon. Hijongle kasei thei kham kham a kahin kisei in. Chuteng le kapenpi ka u hin, ka u Meng hin, chuteng le ka u Thang hin. Amahon eikhohsah dan ho jong kagel le kakipah in. Tuni hin ka u Meng hi tahsa dammo jeh in ahung thei pon. Hijongle ahung bang bang in kagel jing in gamboi toh ama dammo toh, dammo sasa in jongle tuni hin pai chilai kinai kha thei deh deh lou in. Hijongle Pathen in ama jong aumna in damna pen, tuni nikho hin hung thei hijongle insung mi ka u te ho toh kikim keicha kaman khom thei jeh uvin jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le ka u Boilen hin, ka u Gin hin, amani chunga kakipana kasei jou pon. Thil khat kadei um a hijongle, ka u Gin hin, ka u Boilen amani koma kakisei jin ahile, amanin jong sum le pai, neh le don ha a ho jong imacha asei ji hon pon, kei kipana di bou gel ji hon, kadei kangai jouse jong eibolpeh ji hon e. Adehset in, 2023 in, ha dammo in, kahung dammo in ahile, Manipur lang in kaga kijen in, chun ka u Gin hin Dimapur a kon in eihung pui jin, ka u Boilen le ka u Meng hin, Lamka lang chan eihung thah a, chuin kanao Chingnou hin ka u Thengnou hin amani komin ka um in, kanao Chingnou hin ahung mu seh le, lou in in eipui jin, chun doctor ten kanatna chu sangtah in asei jeh u chun insung mite jong lunggim tah in kalha in, ka u Boilen in ka u Gin hin amani jong Kangpokpi langa kon in ahung hon in, sum le pai te jong ngaito hon in, thei thei in ngaito hon in, chilai dinmun ho tah jong chu boi lheh jongle amani jong kei dam ding gelkhoh hon jal a hahsa tah a hung kalsong hon in, ka u Gin hin ka u Boilen chung kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng amani jong kei eingailut hon hi, ka u teni angailut hon jal a kei kahin, chuteng kanu le kapa hin, ka u Thang, ka insung mite ho jouse eingailutna aphongdoh hon in ka u teni chung kipa thu sei jou lou kaphong in ahi. Chuteng ahile chilai khotol haosa te chungin kipa thu sei jou lou kaphong kit in. Ajeh chu kaneo lai uva hin kapa hin, kapasal hin kingailu tah in hinkho ana mang ji hon in. Chujeh chun keiho koi chom in jong kana kigel pouvin, ucha mong mong bang kana kigel uvin. Tua conduct eilahpeh pau ka u Hao te ho ahin, ka u Len te ho ahin. Tichun insung mi khat tabang banga bou kana um jing a. Tuchan geiya hi upa neiya kanei jeng ahin. Chuteng ahile, chuchan geiya eiga ngai. Phung chom chom kihi vangin, koimachan phung chom chang chom hi jong ahedoh pon. Chuchan geiya kapasal te, insung mite ahin, kapo-on te ahin, ngailutna sangtah einei jeh in amaho chunga kipa thu sei jou lou kaphong kit in ahi. Chuteng ahile, chilai khotol, houbung mite chungin kipa thu kasei kit in. Houbung tha hihen lang chuteng ahile, ipi tha hijongle, tha tamtah napai uvin. Chilai tuni a ikin manna diu, hol te ho jong nomtah in neisah peh uvin. Chuteng le houbung miten jong nei it dan ho, nei ngailut dan ho, kagel le kakipah behseh jeng in. Kin masangin jong missionary ten jong maicham neihung sempeh uvin. Maicham neihung sempeh nau hen lang houin sunga Pakai koma itaona ho Pathen in asangjal a tuni nikho a taban kinte ho hi loupi tah a imu thei jeh in houbung mite ho jouse chungin jong kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le khangthah te hin, Youth Club te hin amaho jouse chungin jong kipa thu kasei nom kit in. Nangho um hih leu chun tabanga kinte ho jong hi Kigong jongle khangthah te hin, youth club te hin ajem hoi ding umlou ahile nom lou hijeh chun nangho nei jep hoi peh jeh uvin nangho chun kipa thu kan sei e. Chuteng ahile kapi kapu te chungin jong kipa thu kasei nom in. Kapen nau kanu insung mite kapu te, chuteng le tua kanu insung mite kapu te chungin jong kipa thu kasei in. Tuni nikho ka u jinei chu nile kapu te jong hi hung lou maithei. Ahung jongleu khat le ni bou hung maithei in. Ahin tunin kei kavangphat in. Nang touvin nachung uvin kipa thu kan sei in. Kei a dingin nang vangphat donna ahi teitei ding katahsan in ahi. Kapu te jong damthei uvin lang natuteu nei ngailut nau chunga kipa thu sei jou lou kan sei kit in ahi. Chuteng le NC langa um kapu te jong tuni nikho in hung kalson thei jongleu kanu toh kana che a chun taona jong eiman peh uvin, ankong ho jong eisem peh uvin, chule thilpeh tamtah jong eipeh uvin. Tuchan geiya hin sum ho jong eihin thot jiuvin, amaho hung theilou vangin kapu te chungin kipa thu sei jou lou kaphong kit in ahi. Chuteng ahile kanu neo te ho ahin, amaho jong ahung kalson uvin amaho chun kipa thu kasei in, chuteng le kapan apenpi asopi kapa neo te ho chungin jong kipa thu kasei in. Tuni nikho hin nanghon pan neilah khompi leu chun tabanga hi mite maiya hung kadindoh thei lou ding ahin, kapa neo te ho ahin, kanu neo te ho ahin, chule kapi kapu te ho jouse, nangho panlahna jal a tabang kin loupi tah a ikondoh thei jeh uvin, nangho jouse chungin jong kipa thu kan sei in ahi. Chuteng le katu le kabe ho, kei sei ding hijongle kipa thu kei kamcheng tah a kon in jong kasei in. Amaho na jong akitoh thei talou, tulai thingtu khoh lheh vangin. In in aum uvin toh thei thei toh thei jeh in. Kamipi tha kisem masangin jong amaho hin tha tamtah ana pai tauvin. Katu kabe ho, agim ho jouse chungin kipa thu kan sei kit in ahi. Chuteng le tuni nikho a lhacha a eipanpi ho, kei deidan hile mi jouse hi hall sungin tou hen lang, kipah khom hen lang, kinui khom hen lang le katin. Hijongle lhacha ho bu le me hon ding um kit louva, cha um ding, tui um ding um lou ahile, in hall sunga tou ho, mipi ho gilkel le damcha i um diu ahin, amahon jong kin hoa kalhanom e ti jongleu lha thei lou hel a, hinkho man uva an tui tah chuteng le cha le tui ho, tui tah tah ei um peh jeh uvin, tunia lhacha a eipanpi ho jouse nachung uvin kipa thu sei jou lou kan phong in, nagimna nachon ho jouse Pathen in ale tam jong phattheina boh hen. Chuteng ahile, tunia kaloi kadinpi nu hi mi tamtah jong nalung adong maithei. Kaneo lai uva chun ama hin kei kahin chuteng pha pha le hin. Kingai tah in ko kana man hin kikhen jong kikhen khalou. Houin kai teng le jong hin pha dong se le la kasah uvin. Tuikhaina kache jongle, khosung phudoh didi hin la kasah jiu kathep ji lou vang le chu. Chulai phat ho a kona chu kaloinu teni toh hin kana kitep ji. Ji anei masasa chu Saikhia pan diu hi kana ti in, tuin kaloinu pha pan in ji nei chang ni nei tan amang bu le me hon in pang in. Tuin keini, tunia kaloinu hin kei kina Saikhia hung panpi thei jeh in kakitep nau suhbulhit jeh in kaloinu chungin jong kipa thu sei jou lou kaphong in ahi. Chan joi tante, keima phat nan kakipah e. Hiche Mangmo thil, hiche Mangmo melchihna hi houdan thenga Kengnei, Nungah Thingboi Lenthang, Lalgamhoi Vangkho a khangthah chanpi chengin kapeu ahi. Amachang phatin kalhauve, Pu Ngai, chungmang Pathen malsom chang jingin. Nason napah loi ang thang hen. Psalm number 115 chang 15. 23/4/2025, Wednesday, Chairman Golhang Ninin Haokip, Secretary Nungah Ninem Khongsai. u ahin. Alang alanga insung mite ahin. Dingtah le tunia, boi ngailou a hung kalson ho jouse, ka ngailut nau Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Pathen in phatthei in boh soh kei u hen lang, houbung lamkai ho le, dingtah le, insung mite hon tunia, hiche laiya, pahdohna le, vanthumpi-na, kin imanna ding uva, kin thempu a, deisahna hin chan jeh uvin jong, amaho chunga, Pakai minin kipa thu kahin sei kit e. Tilkhouna thusei ding hi, houbung upa pu aum jeh hin, tilkhouna thu hi, tamtah hin sei tapong katin. Jongle, chomcha kasei nom chu, Thingboi hi kahung mun a konin kikimangcha khom in, El Gamboi kiti kin nong le kahung jeh in, ahinauva, dingtah le khanglai lai ma jong kikimangcha khom jeh in, akit mama jingin, jongle ama, alunggel banga, lungtup molso thei ta dinga um jeh in kahin kipapi in. Adehset in, hitabanga lunggel ngaitona ahilouva le kin hin tongdoh thei dinga, hinkho kha nu le pa chunga Pakai minin kipa thu kahin sei in, dingtah le aman jong hitabang lunggel ho ahin nei jal jeh in ama chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei. Tunia khangthah hung kalson ho jouse hin, ama hinkhoa kona kitilkhou uva, Pathen dei bang le nu le pa dei banga, jinei thei ding le, kinei thei dingin Pakai minin kahin temsuh kei uve. Kin thengtona langa nalut pai ngal u hitin, Thingboi aloinu. Anu le apa jong, nunga hi hung dinpi ding uvin Pakai minin kahin temme. Nang, mic ho ka dop ti tong ba. Nabonchakei uvin, nalunggil in Pathen in geldoh uvin lang, adehset a Thingboi dingin nalungthim uva taona nahin man ding uvin Pakai minin kahin tem uve. Ichanu vangthumpina inei diu tah toh kilhonin, anu le apa koma hung ding hun toh kilhonin, nungah Nemneilhing Thingboi Lenthang, nangma nasempa Pathen nagina, nanu le napa nagina, nakineina dinga tunia houin le hiche lai muna nasempa Pathen mipi masanga loupina naphondoh tah jeh in, Pa Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun nanu napa, na insung nangaichang dalha a, naji toh Pathen lungdei insung nom semkhom ding kalsong ding nahi tah jeh in, Aaron thempupan Israel te phatthei aboh bangin, Pakaiyin nangma phatthei boh ding nalungtheipi hen lang, Pakai nachunga amaivah hin salvah jing hen lang, nalungset jing hen, nachungchang hin ve jing hen, nalunga chamna nape jing hen. Psalm number 20 a kimu bangin, genthei hesoh natoh ni le Pakaiyin nahin houpi jing hen. Pakai Pathen in nangma panpi ding le nakhotopi ding nape jing hen lang, nalung a nadeichan, nathilkhun jouse nasempa dei bangin namolsopi hen. Namitlhi lhun ni jongle, oldouna mitlhi lhunna hilouva, Pakai a kona kipana mitlhi muthei jing minu hijingin. Pathen ging jing minu hin lang, najipa dinga jinu pha le munom, natehna khang dingin lungheina le kipana minu hung hin. Pathen in nateppi hinkho sung hin naji toh lungmong tah in Pathen in napui jing hen. Rebecca asopiten cha le naova phatthei aboh bangin, nang jong cha le nao chunga Pathen phatthei boh chang in lang, hingjing Pathen in nanaobu nahonpi jing hen lang, cha lukim hingnu, minu hung hin lang, sun le pah in hung pung jingin. Tua pat Pakaiyin navaipun navailhun in naching jing hen. Amen. Bible thuhing mun khat in simdoh kit ing kate. Genesis bung 24 chang 60na chun, chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh jouvun ajah a, kanaonu u, mihem asang asang som hingnun pangin lang, nathilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Thutheng isimna thuneipan, isana, chulaiya, Thingboi le nang kalsong hovin thingpi ho dingin phatthei boh tauhen. taona hi mang in, nangho jousen nalunggil uva, Pathen hin geldoh uvin lang, neihin taopi soh kei ding uvin Pakai min kahin tem uve, taona hi mang kate. O Pakai Pathen, kakipah e, nacha Lhinglal lhasam tah hijongleng, tunia houbung mithengte ho le nangma kikah a thempu a ding theina neikoi ta ahile, kathumna le kataona nangman neisanpeh dingin tin kataove. Kachanu, kanaonu, kasopinu, Nemneilhing Thingboi Lenthang hi, ama kinei ding ahitah jeh hin, a insung mite le ahung kalsong houbung mithengte hon nangma angsunga maicham ahin khoijuvin, hiche maicham hi nami masate hon ngaichatna neijouva, na angsunga pumgo thilto ahin poh tengule, nana lunglhaipi ji bangin nangin lunglhaipi inlang, aman ahet khalou, achena khalou, achenna khalou a hung cheng ding ahitah jeh in, nangman panpi jing dingin tin kataove. Solomon chihna napeh bangin, insunga dinga angaichat dungjuiyin nangman chihna pe jing dingin tin kataove. Hiche maicham hi Elijah maicham, jona maicham ahi bangin, hiche maicham a kona hi ama dinga jong jona le phattheiboh channa maicham hi dingin nangman sukinga phattheiboh dingin tin kataove. Chihna themna, hetna nangman phattheiboh inlang, tahsa lhagao lungthim damtheina nangman phattheiboh inlang, thil chesa ho le thil hung lhung ding ho hetthem theina nangman phattheiboh dingin tin kataove. Nangman umpi inlang, pui jing inlang, honpi jing inlang, nangma lhacha kin thempu khotna, ajih toh kichenna anei huna kin thempu ho amanchah uvin jong nangman honpi peh nalai dingin tin kataove. Nacha Lhinglal lhasam tah hijongleng, nangma mina kasopi, kanaonu, kachanu, Nemneilhing Thingboi Lenthang a dinga namin pana kathumna le kataona te ho lungset tah a nangman neisanpeh dingin tin, athisan manlutah a eilhatdoh u Pakai Jesu minin kataove. Amen. Chu hung hitan tin, kei phat sot a kati. Kei jong kei a na sunga, hiche laiya hi kin theng tin katin. Lhahna kin a hi katoh masat na pen jong ahi, tale. Pastor kahi jou a jong katohna masat pen ahi jeh in kakipapi lheh jengin. Pakai Pathen kathangvah in, tin tale kakipa nau jal chu kei insung miten jong, lekhabu lah a, lekhabu khat tah penpen, Pathen thu hing Bible khat present kanom uvin, chun aloinu in neipen. Kipa me, Thingboi le loinu na pun ta in tin. Phat te ho, chai thei kom jin Pathen kathangvah in, kon le khona phat ana pi tange, kakipah e, kei phat chun chai tante. Apite chun kasil pite uvin, keima na jong ana kasil pite. Amaho se hi, keiman jong ana hin mang katin.